BB channel thlirtuhai in rengin chibai. Khawvel indo dingin an puochah. Rafale jet India rama a hung tlung chu Pakistan Foreign Ministry thupuongtu Aisha Farooqi beidongin a khek suok a. India chu an hnar zie suklangna ni fawmin China-in inremna a beisei lai zinga India-in ralthuom a poimaw neka tam sekhawla inchawin an tum. Rafale jet India leilung Ambala Air Base, Haryana hung ṭum khan Defence Minister Rajnath Singh chun tuhin chu India ram himna sukderthawng zawnga votuhai chu an fimkhur ngai hle tang a tih, a ti a. Hi thu hi China Foreign Ministry thupuongtu Yang Wenbin chun hung dawn let nghalin hi lai ram vela inremna nghet le muongna um ngei a beisei thu a hril thung. Islamabad chun hienga India an sekhawl hi international level-a ngaituo a nuom thu a thlaphang ṭawngruol chu insuoin, hienga ralthuom tienga inlak muk rak rak hin South Asia-a ralthuoma intlansiekna nasa tak a um a ti thu var ver vek takin a hril bawk. Hieng lai zing hin Rafale jet le Chengdu J-20 China fifth generation chu nasa taka khaikhin a nih a. China mouthpiece The Global Times chun Rafale jet chu Su-30 MKI neka ṭha met chau, China fifth generation J-20 hai chu el pha lo dinga an suo. India Air Chief Marshal hlui BS Dhanoa chun Chengdu J-20 in Rafale jet chu a khan naw hle ding thu a hril ve thung a. Kum thara khawm hin Su-30 MKI le MiG-29 chu Russia inthawk India-in 33 inchaw nawk a tih ti India diplomat Moscow-a um chun a hril. Ei tulai khawvela a bik taka rambung iner em em hai chu USA le China hi an nih a. Insumdawng tawnna inhrekin an consulate hai Houston, USA le Chengdu, Beijing-a mihai chu an inkhar tawn pek ve ve ta a nih. USA Secretary of State Mike Pompeo chun China chu mani uifak ding petu lo setu tiin an suo a. Hieng lai hin a khaw tieng tieng khawma tienga ṭhang ding zawngin an invel ruoi zing a. Indo chak zek zek ang hrimin ṭawngbau dengkhawng tak tak le thilthawa an inbei tawn nasa hle a nih. Australia khawm hieng lai hin rawl an suo ve zing a. Australia High Commission to India Barry O'Farrell chun liem ta ni 5 ni khan South China Sea laia buoina chu an ngai thutak hle a. Hi laia buoina le harsatna siemtu khawm ei hriet seng a tih. Hi le inzawm hin Sun Yangdong Chinese Ambassador to India ve thung chun South China Sea lai tuin am muongna um dingin a venghim a. Tuin am mi suklung ni lo le buoina sukpunlun ti chu ei hriet tiin Australia High Commission thuhril chu umzie bo tiin a hril.